Dari tapi saya, Bang, Bu Alisa udah diampuni. Siapa yang punya? Bu, nih, lu lihat deh. Astagfirullahaladzim. Apa jadi supir bajai? Mana? Ini. Si Kiai dari Ciganjur gua bawa. Jadi udah ada yang punya? Udah ada yang punya, mendingan abang pulang aja. Nah, dulu Bang Kurtubi ini udah ada yang punya terusin. Oh. Terus kata dia, Bang Kurtubi bilang curug kuburan Cina, kuburan Islam dia ngajiin. Biar kata Neng Ani sudah ada yang punya nih, Bang Kurtubi kagak ngasih nih mau jadiin. Jadi abang mau jadiin juga, Bang. Maju terus, pantang mundur. Baik, kalau begitu, Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih palang pintu ngebakalan ngizinin Bang Kurtubi masuk sebelum penuhin dulu syaratnya. Oh, jadi ada syaratnya. Bang, kalau mau dapetin anaknya Babe Haji Nurali, ada syaratnya, kagak gampang, masyarakat kerudung aja. Apalagi abang nggak nginep seminggu di rumahnya. Bang, Kenapa? Anak Haji Nawi bilang jangan katek palang pintu, palang kretek digigitin. Kalau abang maunya begitu, apa di mana bakal diturutin? Abang mau tahu syaratnya, Bang? Mau tahu syaratnya? Bang, lain dulu, lain sekarang cari orang, cari mantu. Pasang kuping abang terang-terang. Nih, ada penjagoan Babe Haji Nurali satu persatu. Wah, itu jagoan dia. Jagoan masuk di Cendol, ke kemari. Barangan banget tuh. Bang, ada gue pasti ada kembangnya, ada samut, kudu ada jalannya. Sebelum gue ujuk bolanya gerakin tangan sih bagaimana mestinya. Oh, lu liatin jagoannya. Kelihatannya kurang lengkap. Jalan haji awal. Alhamdulillah semenjak dia belajar silat, ame babenya Anissa nih, maling sendal di masjid, di musola udah kagak ada. Oh, takut sama dia. Emang dia malingnya sadiannya. Oh, cuman dia sadar. Insaf. Oh, ini jangan kata orang lain, guru ngajinya ketemu dia cium tangan. Saking takutnya. Guru ngajinya adiknya emang, Bang. Oh, boleh cium tangan. Gimana kagak mau cium tangan? Seminggu ngaji berhenti mulu. Oh, lu lihat ini namanya cingkrik, Bang, nih jurus. Oh, cingkrik, saya pikir jurus tepok nyamuk kenal. Wah, sembarangan banget. Sekarang ketepok-tepok aja. Oh. Tapi Bang, Nah, itu kembangnya ntar gue nya. Oh, lu lihat Jadi nih. syaratnya berkelahi sebagai simbol keberanian laki-laki bahwa Bang Kurtubi udah siap berumah tangga. Benar. Anak Betawi bilang ikan bawal ada di kali, kalau abang jual terpaksa dia beli. Musuh dia kagak cari, tapi kalau datang buat pantangan buat dia lari. Bintang tawan awan, hitungin 1001. Berapa banyaknya abang di kampung sini punya jagoan? Nih jagoan yang bakal ngadepin satu persatu. Mana jago lu? Sok. Oh. Abang ngerti nggak dia ngomong? Dia ngomong apaan, Bang? Jangan kata abang orang tuanya aja sampai sekarang kagak ngerti. Ya. Tuh, ini. Ini jago apa kalam ikro nih lu kemari? Bukan, ini cendera mata gantungan kunci. Gua udah, dia cepet banget. Ya, pelit banget tuh. Waduh, biji apaan? Waduh, kurang ajar banget lu. Ngomong jarang tapi nyakitin. Aduh, ada jagoan apa? Ada jagoannya. Mana? Lu coba gue tes dulu. Coba. Tuh, lawan Dir, lawan dia. Iya. Kecil lawan kecil. Ah, jangan makan doang lu banyak. Lawan Dir. Jangan lama-lama. Waduh, hati-hati. Ini yang ini gesit banget kayaknya makanannya kelabang nih. Iya. Lebih Haji Nawi makanannya kelabang. Tahu, itu modelnya. Oh. Ya, lah dia dipanggil orang Betawi kurang kerjaan. Emang kenapa? Bang Kurtubi yang kawin yang anak orang biasa. Dia. Ya. Jadi dibayar. Ya. Iya. Lu ngapain jadi main bisikan? Ini orang buat perempuan ini. Iya. Awas tuh kalau kalah jangan makan. Iya. Udah, Waduh. Udah, Bang. Ya. Udah kesian. Ya, ya. Anak yatim. Ada babinya. Habis kayaknya jagoannya Babe Haji Nurali, ha? Aneh jangan nanti buat. Masih banyak. Tuh, jalan aja awal punya jagoan. Gue bang, jagoannya bang. Waduh, tukang ojek pasar nonton. Tukang ojek. Bang, The Jack bukan sembarang Jack. Si Oni ke Balikpapan. Kang Ojek bukan sembarang Kang Ojek. Biar Kang Ojek bini air 8. Set bini lu kan bawa gue. Hah? Saudara. Bang, jangan takut ame-ame serdadu. Karena senjatanya cuma belati. Nih, jagoan cingkrik rawoblong boleh diadu. Nari juga kita buktiin siapa yang bakal mati. Oh, harus nyari juga nih bang. Ari-ari, denger bang. Ari-ari warnanya hitam. Nyari, ayo kita berantem. Dan Hari-hari lu doang kali yang hitam. Nih, Bang Kurtubi. Baca puluh nyongsang dah biar kita menang. Tuh. Awas bener. Lu berantem lu ngacak banget dari sono. Kemarian dikit masih lega nih. Lu biasa berantem di orkes kali ya? Ngacak. Tuh. Lain aja mudah-mudahan menang. Berkelahi di sini sebagai simbol keberanian laki-laki. Kalau dia siap rumah tangga, bukan berarti bukan. Nah. Ya udah, sian sian. Kenapa? Lagi ngumpulin gelas aqua gua kasih. Ya. Ya Allah. Ya. Eh bang, Kenapa? kurang ajar. Lu makan. Tadi nasi uduk 3 piring setengah. Aduh, malah semua nih. Udah habis jagoan Bang Kurtubi nggak ada lagi. Nih. Eh? Nih yang gua ajarin malam-malam. Gua belajar silat. Ngawinin ayam. Ya. Iya, daripada ngawinin orang. Tuh. Eh, gua bilangin sama lu. Nyengir aja ngapain lu kan dibayar, lu diem aja lu. Ah, ilah ilah. Iya, dia kan dibayar diem aja. Eh! Belarak kayu jati, belarak jatuh di Ciapus. Ini Ariel bergerak mati, nggak bergerak mampus. Waduh, Bang Ambang. Eh bang, lu kenalin itu mas kering masalah selesai itu bukan sombong. Kemarin di kampungan gua jatuh ke jurang, nih kuda yang selamat. Waduh, lu sakti. Gua nggak ngikut. Bang! Jakarta kampungnya Betawi. Ke tempat orang cari makan. Gua ngadepin lu ngebakan lagi. Tuh, ini berantakan. Eh, ngomong gitu bang, eh dari mana namanya cinta? Eh dari mana turun ke hati? Ini hari gua kagak pernah cinta, kita mungkin siapa yang bakalan mati. Iya. Golok belum lunas tuh, yuk, udah jatuhin aja. Orang yang kawin kita jatuh. Negara. Bayar. Ngaji mau dipanjarin. Ya. Udah goyang. Nah, tuh. Kalah lagi jagoannya. Banyak-banyak ngomong. Jadi Eh, bang, gua kena wajar. Kenapa? Gua lagi mikir sama gua lagi sakit. Waduh, saya anak lu masukin puskesmas lagi gratis yuk. Eh, lu punya kartunya. Mana lagi jagoannya? Nih. Bang Tobi, kalah semua bang. Iya, tenang aja. Eh, izinin Bang Kurtubi masuk. Waduh. Bang bilangin sama juragan lu mendingan lu pulang dari sini. Waduh, sembarangan aja lu, gua jauh-jauh dari Jalan Haji Ngawi, gua disuruh pulang. Eh, gua mau pulang lu mau apa? Eh, gua kata pulang-pulang ini hari. Apa gua mau pulang? Pulang, kagak. Gua kata pulang-pulang. Apa gua mau pulang? Lu jadi mau pulang. Kagak. Baik dah Bang, kalau lu mau pulang, pulang-pulang. Kan Gua mau pulang. lawan ntar lagi dibayar sama Bang Haji Nurali. Berkelahi lu. Tapi sama gue. Eh, gua bilang gua jagoan gini. Nih, lu kenalin. Gua nenek gua nenek Haji Ngawi, gua kagak sombong. Waduh. Eh, kemarin 10 orang lu butuhin gua lari. Oh, lu lawan. Gila, gua lari, bangun diinjak, bangun diinjak. Bang, saya masalah berkelahi bukan ngomong sombong, apalagi tak kabur. Terus, Nih, asal dibuka perut saya 13 setan. waduh, kenapa tuh? Ucus buntu. Banyakan cabe lu. Bang, ada Bang Kurtubi dia bilang dia datang tolong disambut. Eh, dia datang jangan ditantang. Sebab dia yang ribut. Nih satu kampung ditumpak tentang ini hari. Waduh. Bang jalannya ke tengah abang, eh Keramat Jati mau melihat. Ini hari kalau saya kalah abang, saya berhenti jadi laki-laki. Mau jadi apa lo? Lu mau jadi ustadz ya di sini? Ada bang kalau begitu, gua pesan orang Betawi semua di sini. Eh, silaturahmi bukan cuma lebaran, Ya kan lu tahu. tapi perlu dilakukan dengan kesadaran. Ini hari kita berkelahi kalah menang bukan jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Nah, begitu. Lu bohongin gue. Lantas lu gini gua di rumah gua bohongin. Iya. Pantesan lu tidur di luar semalam. Jadi ini lu. Penentuan nih Bang Kurtubi. Iya. Nah, hati-hati. Biji, jangan sampai hilang biji. Biji apaan, Bang? Biji mata emang biji apaan? Orang yang kawin dan repot. Waduh, sayang aja lu abang gue. Oh, bang. Iya, kita lain aja dah. Ada Bang Putri dan lagi tahu. Lu main beneran banget lu. Iya, udah kan kita dibayar pakai duit beneran. Berantem beneran. Bener-bener nih. Terusin. Tambahin ya. Nanti duluan makin makin. Ada sisi berkat yang semalam, tenang aja. Ya, Bang Kurtubi doain, udah menang, kita kalah balik lagi. Tuh. Waduh, gue panggilin Ariel lu. Aneh Ariel. Ariel jalan haji awal begini. Iya, ini Ariel keramaan ini kali berendam di comberan. Ayo Gus. Ariel modelnya kayak supir kop aja ya. Pesan terakhir dah, ya. Kalau jagoan pengantin mati, makamnya dia makan pahlawan. Waduh. Dia pahlawan palang pintu. Iya. Tuh. Nah, Waduh. Wah, udah. Kesian. Udah. Anak yatim dua-duanya kesian. Jangan diadu. Orang baru bayi sakit panas ditindihin. Gimana bang? Sebagai simbol keberanian laki-laki, kelihatannya jago abang udah pada kalah. Apa Bang Kurtubi udah boleh masuk? Ntar dulu bang, gue dirime dikerok-kerokin, ada delman kakek berode. Kalau tadi syarat pertama bang, ayo bisa syarat yang keduanya. Banyak bener syarat. Saya kayak mau jadi RW aja. Oh. Apa syaratnya? Abang mau tahu syarat yang keduanya bang? Iya. Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Bertahun-tahun nih anak jalan haji awal suka mengaji, lagu si kayak abang yang pengen dengerin. Oh, jadi sebagai simbol orang taat agama bukan Islam kata KTP dia kudu bisa ngaji. Mesti bisa ngaji. Tarikin lagu sike. Nah lagu sike. Bang, bukannya sombong nih Bang Kartu. Bang Kurtubi di Jalan Haji Nawi. Di sono gudangi kori, gudangi kiai. Nih yang namanya Bang Kurtubi pernah 1 minggu kali keluar dari musola. Oh, dia ngaji terus. Sekunci. Ya. Doanya kepanjangan. Bang, saya cuma bisa pesan buat orang yang demen ngaji. Kalau ngaji kudu dipakai, jangan cuma didengerin. Kalau abang minta lagu sike, ini hari juga ya tadi. Assalamualaikum ya Abil Kiram جئنا جميعا لحرمته في المجلس عقدة النكاح فقبلوا بترحيب والسرور برحمتك يا أرحم الراحمين. Bang, muridnya Bang Kurtubi yang baru daftar semalam suaranya udah kayak gitu. Kalau abang mau panjang-panjang datang aja tiap hari Jumat pagi-pagi. Udah jarin gaji, jagain sendang. Ya. Bagaimana, apa Bang Kurtubi udah boleh masuk sama rombongan? Waduh, Bang. Ayo coba gue pengen bilang manggah bukan sembarang manggah. Buah kuini, Bang, ayah alap-alapin. Nih keluarga sini bangga, bukan sekedar bangga. Calon mantu yang kayak Bang Kurtubi yang ayah arepin. Ahlan wa sahlan buat Abang Amar.